A Fremder hoaßt Ur-Uri a alde Goaß un sagt: „Glei fangst du eine.“ Auf des auf schmeißt's en vom Wirtshaus außi. Danach stellt sich außer, dass des a Landrat gwen is un dass er des am Headset zu sein Hund gsagt hat. Als Entschuldigung schenkt em d' Ur-Uri nachher an Apfelstrudel. Feuerwehrleit kinnend um a billigs Geld an Haufer gute Ausrüstung kaufen un des alte Glump mustern's aus un schicken's in d' Wüsten nach Afrika zu de Schwarzen. Bini verschlaft un kimmt glei am erschten Tag z' spät in d' Arbeit. Un für des werd's von sein Chef glei außigschmissen. Sie kimmt aa sinst mit ihren Lehm un mit Flori sein ledigen Bangert net zrecht un gibt em en Weisel un verschwindt aus Lansing. Moni un Gundi gehend an mit ihren Fitness-Armbandeln, wo an jeder eins seine Schritt zählt werd, un schwindeln sich gegenseitig an. Moni lasst den Patrick statt ihrer laufen un Gundi hängt des Bandel an Ventilator ani. Es kimmt aber alles zauf. Der Sascha macht für en Lorenz en Chauffeur un schreibt em heimlich sei Red, un des alles um en tafeiden Baumstamm, wo er dro umeinander schnitzeln möcht. Der Gregor macht Sprich mit sein erschten Lied, wo er als a Junger gmacht hat. Wie er aber die alte Kassetten wieder anhört, schmeißt er's glei in Dreckhiwwi eini. Sei Gspusi fischt's aber wieder außer un führt's vor un blamiert em vor alle. Aber sei Stiefsohn macht a gute digitale Fassung draus. Toni werd von en Hund bissen un jetzt scheicht's alle Hund un kann auf en Lorenz den sein net aufschauen, samt dem, dass des ausgmacht gwen is. Der Patrick tut's tresten un schenkt ihr en Hund aus Stoff, damit's mit dem nachher die Spinnerei wieder verliert. S Bärle tut mit em Lorenz un mit em Bambi Pfeil un Bogen schießen. Un wie em s Hummel derschreckt, trifft er aa grad ins Schwarze un gwinnt. Zum 30. Jahrtag von der Trixi un dem Mike ihren erschten Rendezvous treibt er die alte Scheim auf, wo seimals gelaufen is, aber wie's nachher miteinander dran, werd's trenzert, weil's weiß, dass mit ihren Schwachsinn beim 40. Jahrtag an Verstand verloren haben werd.